kubur niki selapuq jaq mauq sikse. Mauq sikse, jaq tesikse. Saq kembe lamun beramal jahat eleq dunie, berbekallah kalian dengan bekal takwa. Kenapa? Fa innaka la tadri iza janahal laila ilal fajri. Janahal laili ilal fajri. Sengaq pelungguh pelinggih de tiang, ndeq tetaoq lamun wah dateng waktu magrib bareh. Janahal lailu nang lebaran. Dateng waktu magrib bareh, hal ta'isu ilal fajri, apakah masih te irup sampai subuh? Nah niki. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, kena pira-pira dengan saq sehat, segar bugar, seneng-seneng, mati. Kan jaq masih tedare, masih kenceng, sangkep kan. Masih molon, andai kata jaq nyontoq berangkat ke desor. Kubur selapuqne terima siksa. Lamun beramal jahat leq dunie. A'yunun la yubsiruna biha, bedoen mate, bedoen penenteng. La yubsiruna biha, ndeq nuah kadun keleq saq solah-solah. Mbe langan te jok lalo jok majelis taklim, mbe langan te lalo solat berjamaah, napi jaq bace, bace Quran dan lain sebagainya. Walahum adzanun la yasma'una biha, bedoen kentok laguq ndeq nuah kadu dedengah pengajian. Sai nike? Napi basen manik Deside Allah lanjutan ayat nike, lamun wah maraq meno entan umat, lamun wah maraq nike entan hamba Allah, entan manusie, ulaika kal an'am. Ie pade kance binatang. Nauzubillahi min. Ni manik Allah Taala nenten tiang. Allah Taala bebase, ulaika kal an'am. Ie pade kance binatang, bal hum adal, bahkan lebih sesat langan binatang. Nauzubillah. Sai nike? Lanjut ayat, ulaika humul ghafilun. Mereka itulah orang-orang yang lali, lali dan lali. Sengaq penyakit saq paling berat oleh diri pelungguh pelinggih de tiang masih penyakit lali, abot, ipoh. Nah, niki. Makin araq jam panas, Ibu? Ah, kanggo panas-panas sekediq nggih. Laguq insyaallah leman alam akhirat pelungguh pelinggih de tiang lah yang akan mendapatkan naungan dari Allah. Payung maraq AC niki nyetne. Sengaq pituq dengan masa sab'atun yuzilluhumullahu fi yaumin la illa zilluh. Pituq dengan jaq mauq naungan. Pituq dengan jaq mauq napi aran perlindungan langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kepanasan, nie selo maraq berasi. Nah niki. Sai nike salah satunya pelungguh pelinggih. Nah, mangkin tiang bahas sekepituq, begaq ngoneqan malik. Sampai jam pire jaq niki? Nggih, pade tiang jam magrib, kada dateng balik tiang. Sangkaq kadang-kadang tiang malem pun niki ini, amun tiang berangkat jam magrib, selesai isya pengajian, araq ngaji jok Lombok Barat bagian Gerung. Kadang tiang uleq jam 2 tiang uleq. Jam 2 dateng balik, masya Allah. Angkaq mengase jaq, amun ndeq ngase ibu enjaq kitab niki tebukaq. Amun ngase jaq, tebukaq. Peteng sampun ibu, berembe entan tiang bebukaq kitab doang, kadang kepaleng tito milu pedem ngantok tejarin. Mudah-mudahan ada satu kita sehat walafiat. Amin, Allahumma amin. Nah, nike ruan pelungguh pelinggih de tiang merupakan adalah pilihan Allah Subhanahu. Pelungguh pelinggih de tiang yang hadir di tempat niki adalah pilihan Allah, Ibu. Sengke dengan jari pilihan, amun pilihan manusia jejelas. Bau sogok-sogok, langsung bau pilih terusan. Tapi Allah tidak bisa dipilih. Tidak bisa disogok, meno. Nggih, tidak bisa disogok. Kembeqan basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa niki adalah menunjukkan iman. Karena iman niki napi iman? Iman niki adalah nurun yaqdhifuhullahu fi qulubil mu'minin man yasya'u min ibadih. Cahaya saq araq leq dalem ate sanubari manusie, saq kebeang siq Deside Allah, tetuangan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi hamba-hambane saq beriman, man yasya'u min ibadih, sai saq tekehendaki siq Deside Allah. Ie ampoq jari pilihan Allah. Sai saq tekehendaki. Amun ndeq tekehendaki, berembe-rembe entan ate-atenya. Ndeq bau dateng. Innaka la tahdi liman ahbabta walakinnallaha yahdi liman yasya. Hai Muhammad, engkau tidak akan dapat menunjukkan sai saq necintai, tapi Allah menunjukkan, memberikan petunjuk bagi siapa yang dikehendaki. Meno, hatta baginda Rasul saja ndeq ne bau siq niaq beang petunjuk bagi ayah, amaq sahin meno kera. Abu-abu itu, Abu Jahal, Abu Lahab, dan abu-abu yang lain. Nah, nike. Nah, pelungguh termasuk napi? Pilihan Allah Subhanahu. Nah, kalau sudah menjadi pilihan Allah, napi mauq? Pelungguh mendapatkan cahaya basen ulama yang disebut dengan Nurut Talibun. Nurut Talibun. Cahaya saq mauq mangkin niki akan mendapatkan tiga cahaya. Pertama, Nurut Talibun, kedua mendapatkan Nurus Salikun, ketiga mendapatkan Nurul Wasilun. Nah, pertama Nurut Talibun niki fungsinya untuk apa? Untuk menghilangkan ghaflah. Nurut Talibun adalah cahaya menuntut. Araq ternyuq angen pelungguh pelinggih de tiang jaq nuntut ilmu, nuntut ilmu. Maka manakala araq angen tiang pelungguh sami untuk menuntut ilmu, maka Allah hilangkan ghaflah. Lale, telang lale niki. Kemudian dua, mauq pelungguh pelinggih de tiang Nurus Salikun. Mendapatkan cahaya yang nilai ibadah. Mauq pelungguh pelinggih de tiang mendapatkan nilai ibadah. Apa fungsinya nilai napi aran Nurus Salikun niki? Adalah untuk menghilangkan al-aghyar. Napi niki adalah kemeleq-kemeleq saq nenten cocok dengan keridoan atau kemauan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kemeleq-kemeleq niki ya araq doang. Allah bedoe kepekayunan, pelungguh bedoe pekayunan. Sehingga di dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya ibadi, anta turid wa ana urid, wa ana urid, wa la yakunu illa ma urid. Kun kama urid, akunu kama turid." Nah, iye basen hadis qudsi. Napi basen, "Eh, hambaku, kamu bedoen." Ni manik Allah Ta'ala, amun tiang jaq pelungguh pelinggih de. "Kamu bedoe kemeleq, aku juga bedoe kemeleq. Wala yakunu, tapi tidak akan bisa terjadi kemauanmu itu illa ma urid, kecuali bercocokan dengan kemauan kemeleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun, jadilah kamu kama urid, seperti apa yang aku inginkan. Takunu kama turid, maka insya Allah akan menjadi, akan terjadi seperti apa yang engkau inginkan." Jadi lamun toah kemeleq, amun toah mele, jari, nah, seperti apa yang dimaukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah napi pun kemeleq te, insya Allah jaq tesampeang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq saq baruq niki adalah napi, bagaimana supaya dunia niki bisa bersinar, hidup kita di atas dunia niki adalah dibarengi dengan rasa takwa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa fis sirri wal alaniyah. Takwa leq waktu dengan lueq maupun leq waktu mesaq-mesaq. Karena dalam hadis Mukhtar Hadis Nabawiyah niki, dalam kitab niki bebase, "Afdalul iman an ta'lama annallaha ma'aka haitsuma kunta." Sebagus-bagus dengan adalah iman dengan niki adalah orang yang merasa dirinya diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana pun ia berada, mbe pun taoqne araq. Nah, niki merasa dirinya diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan merasa selalu putus asa dengan rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe lamun tiaq putus asa niki dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq cerite niki, cerite sekediq nggih. Putus asa. Napi putus asa ya? Sengaq leq gubuk niki, ie lah paling jeleng. Cerite siq gurun tiang laeq. Aran Tuan Guru Haji Musahar Bukhari Muslim. Napi base? Araq, aranan wah ane Amaq Kederos. Amaq Kederos, amun tiang sebut aran batur, makin lo tersinggung kan. Tapi Amaq Kederos bedoen senine, anak due, dait sekeq senine dalem tiang, jari telu. Nah, anak saq due niki, sekeqan ndeqne putih araq tangkong, saq sekeqan malik irus kari-ari. Turun taek angke 11. Naraq bae terenyuq-renyuq angen batur jaq kembe, jaq pariqan. Naraq, celeng dengan. Nah, niki sehingga ie putus asa. Putus asa niki sehingga pun lalo terusan jok sopoq. Amun basen tiang leq itu bawaq cangkrong. Jadi ki napi? Cangkrong niki leq kokoq dalem gati. Nggih, cangkrong. Ie taoq jaq kembe, jaq nematiq diriq. Oh, pendaqan miskin. Ie pendaq gati miskin, putus asa. Belantar berari. Timin jaq pelai, engat neke, ya, dalem gati, uni. Ngerim, taun takut. Ngerim. Ande kejaq teriq, jaq belah otak unin. Mundur malik. Malik ninget oleq miskin meno, senine, nanak, saq meno lalo. Malik pelai. Demen jaq anu kesegitan nun, dalem gati ruen cangkrong niki batu tipaq teriq. Meno masih, sangker telu kali. Dateng cerite, leq cerite niki jin. Jin dateng. Eh, Maq Kederos. Ape gawe lito lati mundur maju, maju mundur, maju mundur? Onin tekene. Sai jaq kamu? Oh, aku ni jin. Onin. Kembe. Aku pendaq irup. Aku pendaq jadi dengan miskin. Jaq kemate diriq. Oh, mele ne jadi dengan sugih. Sai sono ndeq mele? Oh, ne. Oh, mun mele turut aku, ongkat aku, kerja sama kance aku, jari ne dengan sugih. Oh, mele tune. Nah, kena tadah tune Maq Kederos. Mele jadi belian. Mele laguq ndeq tao pe jadi belian nune. Ndeq tao jadi belian. Akhir, laun seno ketulung unin. Jin niki. Sehingga melen kerja sama jin kance Maq Kederos. Kan ya, saran Maq Kederos. Nah, lamun ade araq pasien parah, sakit, lamun ku dateng langan bawaq nae, berarti pasien nu jaq bau tesembuhan. Jaq bau seq, jari kode. Lamun kedateng langan atas otak, berarti pasien nu ndeq bau jaq toq oat, ndeq oat. Iye unin teken. Oh, siap. Uleq cerite uleq gubuk niki araq dengan sakit, wah memang menaun. Sampun jari tipah. Ndeq wah tao tures. Dateng jin terusan langan bawaq nae cerite. Nah, kena tadah baun toat ni. Mai aku oat, mai. Wah, berpotongan ante jaq oat iye. Ndeq araq dengan sadu. Araq ambin miskin, ndeq wah jari belian, julu mudi amaq sai, amaq kake, ndeq wah, amaq tulen, ndeq araq wah jari beli, naraq keturunan jari belian, mu iye mengaku-ngaku mele oat dengan, ni bae jaq percaye batur. Ah, mae bae mae. Pasti insyaallah sehat, unin. Pokokne, pokokne wah piaq-piaq syarat, daun-daun napah jage siq ngena peru-peru. Teperu sekali, teperu mu sehat. Taun lampaq, jelo nu langsung taun lampaq dengan ndeq wah taun lampaq dengan stroke. Taun lampaq, si syukur sai ben bale niki ben sugih dengan Mun tebeng terusan sampi sekeq. Mulain wah araq wah penghidupan. Terus langan nu terkenal, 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 tutu lain saq nguatin, sengker bedoe mobil. Nane terusan anak solah-solah tangkong, sampe-sampe irus saq ndeq neman sugul mele tepariqan siq batur. Piran jengeken sugul irus ne, anak ne naraq dengan mele ternyuq jaq pariqan. Mun nane ndeq neman jaq sugul irus mele pariqan. Aran ye sugih. Nah, sampe beleq lah anak niki saq mame, saq sampun sampe kuliah, sampe bajang tekuliahan. Mo sakit otak, maq keder, sakit otak. Nie sakit otak. Demen sakit otak dan toloq leq kamar tengaq, kamar tamu. Eleq, napi aran? Ranjang. Naraq ngoneq mu dateng jin niki langan atas otak. Nie jari pasien. Kan pasien sendiri. Nie sakit. Mu dateng no jin niki langan atas otak. Inget, lamun dateng langan atas otak berarti ndeq bau jaq sembuh. Paitin anu anak, oh anakku nih, puter aku andang baret, puter andang baret. Malik dateng langan baret, langan otakne, puter andang timuq andakku, puter andang timuq, puter andang baret, puter, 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 ternyata mate muter. Mate, nah, oleh karena niki sampunan sampai putus, sampunan kerjasama dengan jin. Auzubillahi min zalik, sendendeq doang yang gawe sama kederos. Silaq tebae, ada sebetul-betul berusaha dengan di jalan Allah Subhanahu. Nah, niki wa yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lupa jaq akhirat. Wa yuhibbunal hayat wa yansawnal mamat. Seneng oleh kehidupan, laguq ie lupa eleq mate. Lupa, seneng irup doang laguq lueq saq lupa mate. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukup dengan suatu kematian itu adalah sebagai peringatan bagi tiang pelungguh sami. Mangkin niki, mangkin baruq araq laporan kance dengan anak santri tiang. Araq keluarge bilinan ndeq bale mangkin. Mangkin niki. Insyaallah lemaq. Lemaq doang. Lemaq doang. Taoq jaq temakaman. Nah, niki kematian. Maraq base niki, ya, Maq. Ayo, nah. Baruq sai pasien pelungguh. Kadang dia, ie ruang tiket di Semparan unin. Kadang dia tunggu berangkat doang unin, terbang. Pade doang tante bedoe tiket, selapuq bedoe tiket, tiket kematian. Karena hakikat hidup niki adalah menunggu. Menunggu kematian. Sehingga mati niki nenten bedoe syarat, mawon. Nenten bedoe syarat toaq julu ampun mati nenten. Syarat sakit julu ampun mati nenten. Lueq dengan saq ndeqman toaq, bilinan. Lueq dengan saq ndeq sakit, bilinan. Ie ampun teperinget siq para alim ulama, "Tazawwad bittaqwa fa innaka la tadri idza janahal lail ilal fajri. Kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin isa minad dahr. In isa alfan aw alfain fala budda an tasira ilal maqabir." Bahasa ulama, berbekallah kalian dengan bekal takwa. Kenapa? Fa innaka la tadri idza janahal laila ilal fajri. Janahal laili ilal fajri. Sengaq pelungguh pelinggih de tiang, ndeq tetaoq lamun wah dateng waktu magrib bareh. Janahal lail ulun lebaran. Dateng waktu magrib bareh, hal ta'isu ilal fajri, apakah masih teirup sampai subuh? Nah, niki. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, kira pira-pira dengan saq sehat, segar bugar, seneng-seneng mati. Seneng-seneng bilina. Yo, baruq ie kance tebejorak-jorak, tuh, nih, bakat mati. Ayo, dateng waktu. Dateng izil matiyatu anzabat asfaruha alfu kulli tamimatin la tanfa. Lamun wah mate nu mengeluarkan kuku-kukunya, 1000 penawar pun tidak ada gunanya. Mbe-mbe langan belian jaq oat maka jaq ndeq bau. Sengaq wa kullu da'in dawa'un illal maut. Selapuq penyakit niki bedoe oat illal maut, kecuali mati. Sekali senamun tetewa dikiran niki tekurangin te niki. Tekurangin ni, nyimak tekurang lah karena niki kejadian pun kurang. Apa katanya ni dalam surat Yasin niki? "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala taqilun." Sai-sai te tebeluan umur, kekurangan umur. Nah, secara tebeluan umur niki pada hakikat kurang umur ke nunakkishu fil khalqi, jaq tekurangin dari kejadian-kejadian. Piran jaq masih dedare, masih kenceng, sangkep kan? Masih molon, andai kata jaq nyontoq berangkat ke desor, nu misal. Saking molon. Lamun wah berumur umur, pasti lain. Ini bekerut wah garingan berembe-rembe entan te jaq bebedaq. Beli lainan doang, nyengken te masih bajang, masih dedare, bajang sekacang, cepeng-cepeng begelempeng. Niki mun wah masih dedare, masih bajang. Nah, nike. Nunakkishu fil khalqi afala taqilun. Maka ndeq pikiran, maka ndeq pikiran, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Kelanjut, wa yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur. Lueq dengan saq seneng leq bale saq solah. Ndeq kembe-kembe pelungguh pelinggih bedoe bale bertingkat, bedoe bale solah, laguq nenten telupaq jok kubur. Nah, niki maksud si Nabi adalah yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur. Seneng oleh bale-bale saq solah, bedoe bale solah, laguq ie ndeq naraq ntan inget oleh kubur. Dalam artian mempersiapkan dirinya bekal menuju kubur. Nah, niki. Sengaq amal ibadah doang jadi bekal lemaq. Napi unin basen Syekh Abhar Muhyiddin di dalam kitab Najmul Huda bebase, dalem kubur selapuqne terimaq sikse, lamun beramal jahat leq dunie, lamun beramal solah leq dunie, nikmat kubur terimaqne senantiase. Bila mulai pertimbangan, sepuh-sepuh ndaraq bau ketinggalan, sai juaq amal bagusne beratan, dalem surge taoqne mauq pembalesan. Sai juaq amal jahatne beratan, dalem nerake taoqne mauq pembalesan. Doe bande anak jari selapuqne, ginan ulang jelo sine ndeq araq gune. Ilmu amal tesiq bagus leq dunie, ie doang teandelang mulung ite. Ilmu amal tesiq bagus leq dunie, ie doang teandelang nulung ite. Ah, iya, bukan. Iya, bahasa Syekh Abhar Muhyiddin dalam kitab Najmul Huda. Kubur niki selapuq jaq mauq sikse. Mauq sikse, jaq tesikse. Saq kembe lamun beramal jahat leq dunie. Laguq lamun amal jahat, amal solah leq dunie, maraq pelungguh pelinggih dait tiang, samangkin niki, maka ia akan merasakan satu kenikmatan leq dalem kubur. Ngoneq dengan te hari kiamat niki. Langan baruq tetalet, baruq temakaman, sampai hari kiamat piran jage, mu tesiksa, berembe jaq ngoneq. Laguq amun pelungguh pelinggih jaq soleh, amal soleh lueq, ilmu amal maraq basen saq baruq niki lueq, ie tanggung delan jaq nulung ite, napi basen malaikat leq saat nike, "Nom anta ka nomil arus." Tindoq ante tene mbe maraq penindoq dengan penganten baru. Berembe penindoq penganten baru? Bagus. Saq wah ngerasaq doang setau ie. Yo, kadang ndeq naraq tidem. Seleng-seleng, yo, maka subuh wah ndeq ngene. Nah, ie ibarat kelier, napi basen anu. Maraq saq kelier, seleng-seleng sampun subuh. Jadi, ie subuh nu ibarat kiamat. Ndeq naraq ngoneq idap nganteh jelo kiamat. Karena dia itu beramal soleh. Amun dengan saq ndeq beramal soleh, masya Allah, kengoneq gamaq. Langan baruq berangkat, langan telembah niki, ya wailaha aina tazhabu biha. Ye batur, mbe jaq melai jauq ke gamaq ni, mbe jaq melai jauq ke sengaq kembe ye pedas ruen sikse kubur. Lamun solah, Nabi base, "Qaddimuni, qaddimuni," aruan, aruan, jelapan, jelapan. Iya, kadang-kadang dengan saq belembah gupoh, jelap. Nah, niki sampai jaq dalem kubur. Sengaq nikmat kubur niki sampun luar biase kelihatannya. Nah, niki. Nenten telupaq eleq kubur. Sengaq kembe. Niki juga merupakan suatu peringatan bagi pelungguh pelinggih dait tiang. Mangkin, berembe pun solah pakaian pelungguh pelinggih dait tiang leq atas dunie, sampai berjuta-jutaan ajin, pade bae lemaq pakaian saq terakhir niki, tiga helai kain kapan, ataukah lima helai kain, pade saq sugih kance saq jel, pade manun ya kadu sutra laun saq sugih nike, nenten. Bedoe Pajero, mangkin unin saq bedoe mobil Pajero, saq solah niki. Nah, iye, araq bae gitaq tebeli, sekedar mau gitaq doang. Nah, niki, bedoe Pajero mangkin, lemaq kendaraan pade. Keranda niki. Masa Pajero niki tekadu jok kubur, ngelalahang doang. Nah, niki. Paden keranda niki, keranda niki napi, kerombatan, kerombatan. Laguq kesampunan pelungguh pelinggih dait tiang, pihak masjid, alhamdulillah, luar biase, lueq mangkin oleh itu, laguq itu, oleh tu, timuq siq bat, bat siq bar. Kembeq piaq masjid maraq dengan, maraq ibarat dengan piaq kerombatan. Siq lueq kajo piaq kerombatan, anu benang segale macem, anu daras, anu, demen wah jari, nane araq pade mele taoq. Nggih. Jadi suruq tindoq oleh kerombatan niki nen mele. Nah, meno masih misal tiap piaq masjid, kelueq kancen tengecor, kelueq kancen tepiaq, kelueq kancen tebiayaan, kelueq kancen temare-mare, terusan demen wah jari, tetenya sembahyang berjamaah. Sekat, tu, base taoq, nomor niki, ya, alhamdulillah, tetep penoq. Alhamdulillah. Itu telu sap, empat sap, subuh leq bale. Saprudin, Sapeni. Aranne sap-sap doang laguq. Ndeq saq sap, pade telu sapan. Nah, niki sampunan maraq dengan masjid bagaikan orang membuat keranda demen wah jari, ndeq naraq mele taoqin ie. Ndeq nape makmurne masjid itu dengan keindahannya, tapi makmurnya masjid itu adalah bagi orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Manik Allah Ta'ala, sungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir. Beriman kepada Allah, takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq amun takwa, takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, menjunjung perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq masa takwa niki dengan memaknai daripada menghitung huruf takwa, araq huruf ta, araq huruf qaf, araq huruf waw, araq huruf ya. Huruf ta, tobat. Lueq-lueq tobat jok Deside Allah Subhanahu. Sengaq pelungguh pelinggih de tiang ndeq nemaraq, ndeq nenten araq saq luput langan pegawean salaq, noda, dosa, dan lain sebagainya. Yang memanik Allah Taala, "Wasari'u ila maghfiratum min rabbikum." Segeralah kalian untuk bertobat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki istighfar. Napi istighfar? Astaghfirullahal azim. Istighfar, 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 istighfar. Istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Nah, niki. Coba istighfar beriak juga sekali ada yang secair. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Wafiqni amalan maqbula. Wahai saudaraku, seiman seagama, bertobatlah engkau sebelum mati. Araq, wahai saudaraku, seiman seagama, bertobatlah engkau sebelum kiamat. Hidup di dunia hanyalah sementara. Hidup di akhirat kekal nan abadi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Amin. Amalan maqbula. Wahai saudaraku, seiman seagama, salatlah engkau sebelum disalatkan, karena mati itu tidak pandang bulu. Walaupun tua atau muda. Jadi maraq nike. Lekot. Jadi tesuruh tesembahyang senenten man, tesembahyang, sembahyangan. Sembahyang. Senenten man ite jari julun imam. Silaq oleh mudin, silaq sai mele jari julun imam. Karena niki ndeq tebani. Amun jari oleh julun imam, ilain cerite. Berarti sulah usalli ala hazihil mayyitati, amun nine, usalli ala hazal mayyit, amun mame, ane. Ndeq tebani. Selapuq tetakut jok mati. Karena basen Nabi di dalam kitab Mukhtar juga sebutkan, "Isnani yakrahumal," ada dua hal yang sangat dibenci oleh manusia. Napi niki? Al-maut, pertama mati. Mbe mele tetanjaan, mele mati, ndeq mele. Kedua adalah wa qillatil mal. Kedua, jadi dengan miskin. Mbe mele tetanjaan masih mele miskin, ndeq mele, mele tesugih doang. Iya, ampun terlalu begawe ya. Ade tesasu, sugih. Sugih ade saq jari sugih saq pemurah. Ade saq kena, sengaq dua hal oleh ime niki. Kadang-kadang, yang beda sedikit bedanya. Yang tersuruq leq waktu te bisoq ime, leq waktu te wudu niki, suruq te bedoe, "Allahummahfaz yadi min ma'siyatika kulliha." Ya Allah, pelihara imen kaji langan selapuq maksiat. Sehingga ime niki kadang-kadang jari pemurah, kadang-kadang jari pemboros, kadang-kadang irit, kadang-kadang pelit. Beda tipis sebenar niki. Laguq amun saq pemurah niki bisa menempatkan uangnya pada yang semestinya. Ojok masjid, ojok fisabilillah, kemudian ojok napi aran, pondok pesantren. Nah, niki misal, niki pemurah, ojok anak yatim dan lain sebagainya. Laguq amun pemboros, ndeq ne pikiran bejan lain, aina anfaqtahu, mbe lain nafkahan, ndeq naraq pikiran. Nyaq engkadu bebos-bosan, nyaq engkadu anu, siq dengan-dengan anu, meno pokok wah, beng bae. Meno masa irit kance pelit. Mun irit araq, ye keruan taun jaq berebeng. Amun pelit, ye tulen-tulen kanggo sampai pelit oleh dirin sendiri. Wong kangkung-kangkung diri jari kando. Eh, sebahan-bahan lalu. Ndeq saq pelit lalu oleh diri temesaq, nggih. Jadilah orang pemurah. Iya, bahasa Nabi. Sehingga orang pemurah itu adalah kekasih Allah. As-sahihu habibullah wal bakhilu aduwullah. Pemurah itu adalah kekasih Allah, saq pelit no iye musuh Allah. Nur yang ketiga yang akan pelungguh pelinggih dan tiang dapatkan adalah nurul wasilun. Napi nurul wasilun niki adalah cahaya yang dapat menyampaikan pelungguh pelinggih dan tiang sampai ke tempat niki, yang dapat menghilangkan hijab. Hijab niki adalah tutupan, apapun tutupan ate sanubari pelungguh pelinggih dan tiang bersih, ya. Sehingga pelungguh kance tiang, walaupun dari Lombok, sebenarnya rapet kance Lombok Barat ya, perbatasan. Niki perbatasan Lombok Barat, Lombok Tengah. Dateng jok riki, alhamdulillah. Niki juga termasuk merupakan karena nur pelungguh bedait kance nur tiang, bedait ite leq riki. Iye teparan nurul wasilun. Cahaya yang dapat mempertemukan pelungguh pelinggih. Dan tentunya adalah dengan izin, la yajtami'ani wa la yaftariqani illa biqada'in wa qadarin. Ndeq bau jaq bedait. Haji Nizam kance pelungguh pelinggih jamaah sare leq Ponggong. Ponggong. Ha, kena Panggung, Punggung, eh, bau. Nggih, Punggung, Ponggong. Nggih, Ponggong. Illa biqada'in wa qadarin, kecuali dengan qada qadar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, ya tentuan lain azali. Sudah ditentukan di Lauhil Mahfuz, sudah ditentukan di rahim ibu, sehingga pelungguh pelinggih bedait oleh saat niki, jam niki, berembe pun kegiatan saq lain bau siq tepirik, sehingga kita tiang pelungguh sami bermuajahah, berkumpul di tempat yang sangat mulia niki. Niki disebut raudhah, ibu-ibu, bapak. Biase lamun raudhah niki pang tejok Madinah julu. Mau kadang-kadang sampai dateng Madinah ini ndeq mau. Ndeq mau jok raudhah. Wah, 35 jute. Iya, iya, ndeq mau dateng raudhah. Mun mangkin pelungguh sampai ke raudhah niki. Raudhah niki hadis sahih. Nah, niki juga sahih. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah, barang di antara rumahku dan mimbarku itu adalah raudhah, taman sorga. Nah, saniki berembe? Ah, hadis. Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah," eh sahabatku, lamun, eh umatku, lamun jaq melintas liwat oleh perkebunan sorga, farta'u, mentelah, mampir. Mentelah. Faqala, sahabat bertanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasul?" Mbe saq teparan perkebunan sorga, wahai Rasulullah? Riyadul, qala, Nabi menjawab, "Riyadul jannah majalisul ilmi awil majalis zikri." Taoq dengan saq ngaji atau taoq dengan saq zikir. Iya, raudhah. Laguq sengke masih jok niki, Ibu. Sai pilihan Allah doang saq bau dateng raudhah saniki masih. Nah, niki. Sehingga kembe, ada itu laguq di majelis tiang tu. Rapet dengan majelis, tinggal lontak dateng majelis, laguq ndeq bau saking jauh idap no. Jaq nyelontak dan bau dateng majelis taklim, laguq nenten bau. Sehingga kembe penyakit males. Qaribun alal kaslani fahuwa ba'idun, basen dalam kitab Mahfuzat niki. Dekat bagi orang yang malas itu jauh. Ba'idun 'alal muttaqi fahuwa qarib. Dan jauh bagi orang yang takwa itu, takwa jaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah dekat. Ndeq pikiran biaye, nenten pikiran lelah, pelungguh pelinggih, alhamdulillah, mauq sampai di tempat niki. Niki luar biasa. Luar biasa. Karena iman dan takwa, pelungguh pelinggih bisa mendapatkan kebahagiaan dunia dan Imam Ghazali bebase, napi basen dalam kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya ila Rabbihil Atqiya bebase, taqwal ilaha madaru kulli sa'adati wa ittiba'u ra'su syarri khabaila. Ya basen Imam Ghazali. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pangkal mendapatkan suatu kebahagiaan baik di dunia maupun di alam akhir. Wattiba'u ahwa ra'su syarri khabaila. Dan mengikuti kehendak hawa nafsu yang tidak didasari dengan iman dan Islam, maka itu akan mendapatkan kehinaan baik di dunia maupun di alam akhir. Nauzubillahi min zalik. Ya. Lebih, oh, niki jam 5. Ada semenit. Nggih, ada semenit. Ya, Mak, sambung balik. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, alhamdulillah, aneh baru rezeki basen Abu Bakar niki. Baru terbahas masalah seke. Ad-dunya hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Terlalu cinta kepada dunia bisa mendapatkan kesalahan, puang pangkal daripada kesalahan-kesalahan yang nyata. Basen Sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi basen, "Wa dzambu zulmatun wa sirajul lahu taubah." Berbuat dosa niki adalah kegelapan. Namun yang menjadi sinarnya adalah bertobat. Tobat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Tobatlah jok Deside Allah dengan sebenar-benar tobat, nenten tobat samel. Tulan-tulan tobat. Nah, niki. Sampun tiang mau ceramah masih leq penjara. Nah, teceramah leq penjara, ndeq tao tiang ongkat tiang yaq ceramah. Nu teceramahan. Nah, piaran. Iye, iye gawe. Anu, jaq anu, iye tersinggung. Laguq napi teceramahan bapak ibu, bapak-bapak anu, dari bagian bapak-bapak. Nah, derike tegitaq pade-pade serem-serem dan ruwet. Nggih, ya Allah, luar biasa. Laguq alhamdulillah, ndeqne. Mangkin sampun aja tersinggung-singgung nggih. Aran ite tesuruq ceramah. Oh, ni, mun temele terimaq, terimaq, lamun nenten jaq uli bareh teteh ente lewat anu nike. Alhamdulillah, enggak aja terbahas dari masalah tobat. Permintaan, iya, ada yang siap ada tobat nasuha. Sengaq amun mangkin dekenang tobat, oke-oke saja tobat. Tobat langan narkoba, tobat langan ngerampok, tobat langan mencopet. Kumbe sengaq dalam penjara, lemaq amun wah sugul. Ah, iya niki yang kena. Anu berbeda betul-betul bertobat. Milu tame anu, ke napi polisi-polisi. Nah, niki. Nah, niki amun saq tobat-tobatan jaq lueq lalo. Jelap tekenang tobat ndane. Oh, ni. Laguq bareh timen anu anidap na. Malik, niki karena niki harus yang betul-betul alaikum bila ilaha illallah. Khasyin. Atasmu supaya kamu itu bantengi dirimu dengan kalimah la ilaha illallah. Kembeq kalimah la ilallah? La ilaha illallah mempunyai 12 huruf. Pilo 12 huruf la ilaha illallah? Muhammad Rasulullah 12 huruf. Sengaq 12 jam kemalem, 12 jam kenjel, 12 jam menutup lubang-lubang yang ada masuknya neraka, anu, pirang setan-setan niki. 12 huruf, huruf daripada la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah. Sengaq oleq dirin tiang pelungguh sami niki araq 12 loang. Nah, niki adeq saq kembe, adeq saq ndeq bau tame oleq 12 loang. Mbe 12 loang saq araq oleq pelungguh pelinggih tiang? Pertame due mate. Due loang nenteng, mun base nenteng pelungguh mate, base biase mana kan ni? Adeq saq paham. Due mate, due. Due telinge, empat. Due loang irung, enem. Sekeq loang biwih, pituq. Sekeq loang pusat, due loang. Side sebut. Ndeq taoq kate sebut kan? Ya memang tetu. Due loang susu tu. Iye mule, amun ndeq araq loang berembe entan ye beleqan anak jari pelungguh pelinggih tiang. Loang susu harus naraq. Nggih. Anak niki ye pun beleq sampai pesusuan 2 taun. Ye pun piaqan endengan, napi aran pesapi, endengan napi aran, endengan awak, endengan jampi-jampi, adeq sangkah nyusu. Laguq bapaq dan niniq tendengan. Niniq kayus. Pire sampun? 10. Karing due, due leq bawaq pitean diriq. Nggih. Due leq bawaq pitean di. Nah, iye kene si ustaz nu aneq ni. Oh, 12 loang. Alhamdulillah, 12 loang niki pelungguh pelinggih bau siq tepelihara. Sangat berbahaya bahasene adalah due loang saq luar biase bahaya. Biwih kance loang saq no. Onyaq, oh. Sengaq biwih niki, masya Allah, ya ampun, dah jaman berkumur-kumur, jaman berkemuluh, bahasa Nabi, tesuruh tebace doe. Napi doe? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Iye surut bedoe. Sengaq biwih niki terlalu lueq laloq dose. Araq doang nongkat neraos batur. Jarin ustaz teraos. Jarin te, apalagi saq lain-lainan ditindiq. Pokok saq ndeq luput manusie adalah due hal nongkat, langan mate kance raos batur. Pokokne mau berembe-rembe entan, pokok pasti jaq teraos. Sampai-sampai leq tuh, atau bawaq araq gang. Ape aran gang saq no? Gang Rumpi aran. Gang Rumpi, masya Allah. Bedoe sekepat, sekepat rumpi. Aneh. Ni ape suruh bedoe, kene Nabi, "Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa hus." Ya Allah, ican kaji. Pertame, "Allahumma a'inni," ya Allah, tulung kaji. "Ala zikrika," adeq jari selalu orang yang berzikir kepadamu, ya Allah. Kembe napi suruh zikir, sengaq ate niki ndeq bau tepersiq isiq daya. Daya meno maksudnya. Siq daya, isiq napi aran? Rinso dan lain sebagainya. Sengaq ndeq bau tepersiq ate niki siq rinso. Wa kulli syai'in siqal wa siqalatul qulub zikrullah, bahasa Nabi. Selapuq bedoe alat pembersih. Keramik bedoe sapu. Kace bedoe lap. Sangkep bedoe sengking, ape aran? Napi? Ah, iye, ndeq paham, ker, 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 wah. Iye, siq tepersiq, deni ini sangkep niki tepersiq isiq joman. Deni ini sangkep niki tepersiq isiq sapu lidi. Atau niki doang, niki keramik niki kadu sapu nenten bau, harus kadu joman. Bedoe alat, wa kullu syai'in siqalah. Selapuq bedoe alat, wa siqalatul qulub zikrullah. Dan pembersih hati yang tidak bisa diraba, tidak bisa dilihat, zikir kepada Allah Subhanahu. Zikir jok Deside Allah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Niki disebut di dalam orang tasawuf mengatakan nafil kulli wa isbat juz'i. Itu yang boleh. Ada empat hal. Ada nafil kulli wa isbat kulli. Nafil juz'i wa isbat juz'i. Nafil juz'i wa isbat kulli. Itu yang tidak boleh. Laguq saq kanggo nafil kulli wa isbat juz'i. La ilaha illallah. Nafil juz'i wa isbat kulli. Ampun ndeq kanggo napi ongkat. La Allah illa ilaha. Atau nafil kulli wa isbat kulli. La ilaha illa ilaha. Adna fil juz'i wa isbat juz'i, la Allah illa Allah. Saq kanggo saq biase, la ilaha illallah. La ilaha illallah, tame leq pegawean sembahyang. Alhamdu, tame leq waktu sembahyang. La ilaha illallah, tame leq pegawean sembahyang. Pire pegawean sembahyang? No, timaq sembahyang bae kadang-kadang ndeq tao, kan? Pire pegawean sembahyang? Empat. Pertame, berdiri. Berdiri betul. Betul-betul berdiri. Amun saq bagi saq tao berdiri, adeqn betul-betul berdiri. Ndeq nengklek setoeq. Nggih. Ruku, ketelu, sujud, keempat, duduk. Ye pegawean sembahyang. Berdiri tame kalimah la. La julu huruf al la tame leq pegawean sembahyang saq nganjeng, saq nyembah unsur anasir pelungguh niki adalah api. Araq api. Araq anasir pelungguh niki, unsur pelungguh niki pada hakikatnya adalah empat, api, angin, air, tanah. Ndeq sekedar tanah, api, angin, air, tanah niki anasir. Api unsur oleq badan pelungguh niki, niki adalah kentok. Kembeq nampung kentok unsur api, sengaq ndeq bau pelih pendengah batur. Muraqan tersinggung. Api bisa jadi darah. Kembeq? Ye ampun taeq daraq. Taeq daraq kuning. Nganjeng api niki nganjeng. Lamun girang sembahyang nganjeng, berarti insya Allah ndeq ne jelap marah, ndeq jelap gedek. Sengaq sembahan api selalu nyembah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki adeqn betul-betul berdiri. Kemudian ilaha masuk ruku. Ye teparan angin. Napi unsur oleq awak api niki? Irung. Irung niki anak idung apa irung? Irung. Irung niki sugul tame napas. Angin sugul tame, sugul tame, sugul tame. Nikmat, Ibu. Amun sugul tame niki nikmat. Nikmat, Bapak, amun sugul tame, sugul tame, nikmat base ibu-ibu. Luar biasa, ibu-ibu. Nikmat napas niki maksud tiang. Sengaq amun jas ame doang napas niki ndeq nikmat jari. Lamun sugul doang, nenten nikmat. Lamun sugul tame, nikmat. Nikmat sugul tame napas. Napas maksudnya. La ilaha illa, illa niki tame leq waktu sujud. Pegawean sembahyang leq waktu sujud. Aiq tame anasir aiq. Aiq niki napi leq awak pelungguh pelinggih tiang? Tame niki leq mate, dua mata. Kenapa? Karena mata bisa mengeluarkan air kebahagiaan dan juga bisa mengeluarkan air kesedihan. Saking seneng pelungguh pelinggih tiang, ibu-ibu tiang, saq bapak-bapak tiang, saq wisuda misal bijin, saq berhasil isiq biaya sampai S1, S2, S3, S teler. Seneng nggih. Ini sugul aiq penyerminan kan? Si seneng teniki. Laguq manakala di waktu ditinggalkan oleh sang kekasih niki, bajang jauq tiang niki due araq kancen tiang bejangkongan. Nangis masuk. Nus besair kena, "Innal qalba idza tanafuru wadduha mislu zujajati kasruha la yujbaru." Sesungguhnya hati ini apabila ditinggalkan oleh dirimu akan merasa pecah, bagaikan kaca pecah yang sulit untuk diperbaiki. Maraq ibarat kaca pecah, ongkat. Sehingga amun kaca niki pecah, pasti sekak teperbaiki, walaupun diperbaiki, tetep maraq ruen. Iye niki. Sehingga apa? Memaafkan itu mudah, tapi melupakan itu yang, iye, nekan. Ayo maafan kok anak laguq tetep inget. Niki. Ayo niki. Kemudian terakhir duduk, duduk niki pegawean sembahyang, tame leq derike adalah kalimah Allah, yakni disebut dengan musabbat, isbat. Nah, liwat napi, mampi, isbat, musabbat. Napi niki kalimah la, mampi niki idaha, kemudian isbat kalimah illa, Allah isbat. Masuk ne waktu pelungguh-pelinggih tiang duduk. Duduk niki adalah tanah. Tanah niki tame leq awak. Awak niki walaupun tuah bersih mandi, bagus entan temandi, mutelalo jok lorong jalan-jalan, usengan petule, poso kebae, pasti ngaraq dakin masih. Karena memang tanah, tanah niki asal pelungguh-pelinggih tiang. Masa bahasan ulama tasawuf, kadang-kadang manusia niki tejari lengan tanah uruk. Kadang-kadang tanah nyanyat, kadang-kadang tanah liat, kadang-kadang tanah sari. Nah niki. Kembe lamun tejari si tanah uruk, iye wah sifat manusia girang nyenger unin. Sehingga amun tanah uruk niki, amun cari ke bawah, amun belek lalo, ndeqne kene. Gero lalo, kelek bisi angin. Keber nyenger nu, pelih entan, sekedi kali ibu, nah, lo kejelap pelih. Nyenger terus. Nah, amun girang-girang nyenger, jauh keluar ada uruk mati ya ini. Amun tanah malik, berembe, ih, si liat. Liat, liat, wah tanah liat. Duduk subuh, sekak. Katanya lalu ngaji, sek. Allahu Akbar. Keluar liat, wah, duit tanah liat, dia ni. Kemudian araq pada tanah nyanyat. Nyanyat niki napi istilah? Nyanyat lumpur, nggih. Kembe lumpur iye dengan sifat manusia seandainya bau tetegel raos. Coba bae anu nyanyat niki, nini tetegel. Nini regem. Pasti mungkin teriq doang. Nini tegel raos, piran jaq bayah utang, dah maq, areng 2 minggu. Dateng oleh minggu kedue, lalu di dokter kelingkungan kita. Allahu Akbar. Ni bau tetegel raos. Iye teparan munafik. Iza ahdasa kazi. Lamun denger raos iye lekaq. Nauzubillahi min. Iza wa'ada akhlafa. Lamun bejanji iye ingkar janji. Nah, iye niki ruan. Nah, iye tanah. Lamun tanah sari, iye saq bagus. Tengaq lalu ngaji, oke, bagus. Tanah sari niki amun to bawaq, iye tepiaq jari dure. Agak paling atas taoq. Paling atas tu tekolo dure kan, dure bale. Nah, tanah sari niki, iye tepiaq jari leq kumbeng niki, leq taoq, ya niki araq aran kumbeng, araq aran sepoje, iye to dalam pes dure. Amun punggus, durenya dure CI, cinta iman. Cinta iman. Nah, laguq amun kira pada bae siaq, besiaq-siaq diriq, dadi ni bagus, teperinget dadi ni tanah sengketa. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, wantah niki wah silaq. Nggih, sejam lebih niki. Nah, emaq tesambung malik insyaallah oleh kesempatan saq lain amun araq undangan. Mudah-mudahan araq manfaat bagi tiang pelungguh sami, araq berkah dan sehingga menjadi ilmu yang bermanfaat. Sengaq napi ilmu yang bermanfaat nikilah walaupun pelungguh pelinggih sampun araq leq alam kubur, iye saq ngalir tetep. Tetep ngalir. Iye teparan ilmu yang bermanfaat. Sengaq telu hal saq tetep ngalir walaupun pelungguh pelinggih tiang saq araq leq. Iza mata bnu Adam inqata'a amaluhu. Lamun wah mate anak Adam manusia niki putus amal. Illa min salasin, kecuali telu macam. Sadaqatin jariyah, sedekah jariyah. Sedekah jariyah. Kemudian, ndeq rasa dosa jariyah. Sedekah jariyah itu yang bagus. Amun dosa jariyah, mbe ruen contoh menane, berpakaian misal, no, misal itu bawa, itu dilarang. Dedare-dedare laun kan, ini kadu singlet, ya. Silahkan lihat. Yo, kadun befoto, mau upload oleh Facebook. Nah, niki teparan dosa jariyah. Pire dengan nengok, pire dengan serio, mu ye tetep njarin. Walaupun oleh alam kubur, tetep mengalir niki. Nauzubillahi min, amun yang ndeq hapus ni. Nah, niki sadaqatin jariyah, wa waladun salihin yad'u lahu. Bedoe anak jari saq soleh, solehah, saq kembe, saq doean pelungguh pelinggih tiang, saq ini jaq doean pelungguh pelinggih tiang, lamun wah araq leq alam, lamun tiang serah nolek saq leq kadang-kadang, iye pun ndeq nginget diriq, apalagi jaq inget dengan to. Iye ndeq nginget diriq, karingan, baos-baos diriq. Kemudian daya inget diri. Nauzubillah. Pertama sedekah jariah, kedua ilmu yang bermanfaat, ketiga adalah anak yang soleh atau solehah yang mendoakan pelungguh pelinggih tiang. Terima kasih, tiang tunas ampura maaf, mungkin araq kata-kata yang kurang berkenan oleh pelungguh pelinggih tiang, bapak ibu tiang, sami jamaah, mungkin engkah niki tiang sampean, karena niki araq keluarga mbilinan leq bale niki mangkin, ya, terus selesaian musyawarah dan segala macam, piran jaq temakaman, sengaq lemaq Jumat niki. Ya, temakaman ndeqman Jumat, ya, serba anu, amun jelo Jumat, selesai Jumat doang balik tiang. Tiang tunas ampura maaf, mudah-mudahan tekican sida Allah Subhanahu wa Taala, panjang umur, murah rezeki, dan tetap dalam lindungan sida Allah Subhanahu wa Taala. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin najah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.